Pathien lunginsietna zarin Huonveng EF SAI Biekin a thar bawl mek a ni a. Vawituk hin a hlui inthlana program local-in siemin inthlana ṭawngṭainahai le thingpui dawn tlangna thingpui ruoihai nei a ni a. Chun tuta a thar bawla um mek hi a dung hi a veranda ṭhang loin a sung po hi feet 70 a na. A veranda chena hin feet 78 a na. Chun a hnung tieng sawn pulpit umna ding, maicham hmun ding bikin hei suk seisa a um a, chu chu an kuol zawngin a fe a. Chule chun a reng hin feet 88 a sei a ni a. A khang hi a sunga feet 35 tla dinga hisap a na. A puo tieng chu feet 37 a ni a. Pathien lunginsietna zarin thei ang angin kohranhai ṭhang tlangin sin a fe mek a. Tuta ngirhmun chena hin a hnung tieng inkuolna po le pansak tieng le tuol tieng chen hi a lieng chen rem tlung a ni vawng ta a. Beam hai le a ban hai ngir vawng ta a. Chutaka chun la bang khai chu hi a chung vestry ding, gallery ding siem mekin a um a, hi bang khaiin a um a, panthlang tieng ban panga phun ding a la um bawk a. Chuonghai ding khawm chu Pathien lunginsietna zarin iron rod hai lak theiin a um vawng ta a. Pathien rem a ti chun hi biekin hlui hi Thawṭannia inthoka Ṭhiekṭanni nga ta. Ṭhiek zo chauha chara a thar hi bawl nawk nghal dinga tina. A thar hi bawl zawm pei ding a na. Pathien mi ṭhuoina Huonveng kohranin a dawng nasa khawp el a. Tuta ngirhmuna hin a lieng chen thlang tieng khawm rem theina ding le chun hi lai a gallery khawm hi siem theina ding tawk sum tuta ngirhmuna hin a um niin kan hang hriet a, kan lawm em em a. Hi video lo entuhai hin Huonveng EF SAI kohran biekin bawl mek ta dinga ṭawngṭaina nasa taka in mi ṭhangpui kan nuom a. Chun nakie chanchin lo hre pei ta, hi biekin bawlna hin vai ruoi a ni naw a. Khawsung mi, local-a mihai ruoiin an thei ang angin ni tha khawm tlawm ti ti inpekin tlawmngaiin Pathien hmingin an mi bawl pek a. Chun hi biekin hi a ri ruong mi siem pektu hi ei engineer Pu Zakham Zate a ni a. A mi tlawmngaipui em em el a, chunga lawm um khawm kan ti bek bek el a kohranhai. Aman a min khipui vel a, a ban ngir dan dinghai le ruong am iengkim a mi siem pek a. Tuhin a hma tieng a portico ei ti tak el khawm hi tuhin a ri ruong a mi siem pek mek a, a lim a mi siem pek a, chuonghai po po chu a mi thaw pek a. Kan lawm em em el a. Chu chau chu ni loin ama hin ni khat ni lai khawm khan cement bag 50 man ding a ti a, pawisa sum a mi hung pek nawk a. Chuong ang chun a tlawmngaina hi mi dang dang khawma in lo hriet ve lo nuom um ka hang ti a. Pathien rama an pekna hi Pathien hma tieng khawm malsawmna thar takin ṭhuoi pei sien la, ama le sungkuohai ti chu kohranin kan hang ditsakna le kan duthusam a nih ti chu vawisun hin ka hang puong a. Chun hi in bawlna dinga hin sum a hran taka a nei sa a um naw a, lo inkhawl sa khawm a um naw a. A bikin Presbytery nu le pa tienga inthawk hin a zaia rul dingin tangka sum, Presbytery pawisa hi tlawm tlawm lain chu chu kum tin hin lakh 1 le chenve dama rulin kan hang bawl a. Tu chen hin kan phak chen hin nuoi 9 le sing 4 neka tam met kan hang seng ta a. Chuong chen chu Pathien zarin kan hang thaw thei hi ropui kan ti bek bek a. Tuta la hmabak dingin kho em em hi. Nakie ta ka hril ta ang khan a lieng chen hang rem vawng el kan ta tuta ngirhmuna hin. Chun a gallery khawm hi lang thaw thei hram kan ta. A chung dangna dinga hin kan engineer pa mi hril pek dana chun a thir man ding, a pipe man dinghai le a tin le chun welding hai le reng chun nuoi 10 vel chu a ṭul el awm de ti hai hi ngaidan leiin chu chu kan hmabak inkho tak el a na. Kohranhai hmun tin ram tina umhaiin ṭawngṭainain mi lo san dingin ei hang infiel tak zet a nih. Huonveng EF SAI kohran hin member 200 bawr vel kan um a, 200 nek chun kan tam met el ta thei a. Pathien ṭhangpuina zarin hung hmasawn peiin kan biekin kan intar tak leiin a ṭha lem, a lien lem hang ri ruongna hin ṭawngṭaina le thei tawpa mi lo ṭhangpui dingin kan hang fiel tak zet cheu a nih, ka lawm e. Hi hi EFCI Hun Veng a inthawk ngeiin mistiri ṭha ei hang hmu hi lawm ei ti khawp el a. Hi hi a head Pu Lalsanhim Thiek a nih a. Hi hi Pu Lalsanhim Khawbung a nih a. Hi hi ei upa Lalrozing Tlangte. Chun hi Pu Robert. Annihai hi mistiri dinga tlawmngaia kohranin an ruot a na. Hi hi tangka sumhai khawm ti angin a inpek thei naw a. Hi hi tlawmngai taka biekin an mi hang ṭan pek hi an chunga ei lawm hle a. Hi kum danghai khan chu vai ei hang ruoi a. Hi hi anni a inthawk hin a bula inthawka tawp chen bawlna sin, biekin bawlna sin an mi hang thaw pek ding a nih ti chu ei hung suklang a nih. Ei ṭawngṭaina mi tinin ei lo san theina dingin ei hung suklang a nih ti chu ei tawi tea ei hung hril ni raw se, ka lawm e.